única de mi güela yera que dende mui, mui neña, toles vacaciones y fines de selmana podíemos tar ellí. Siempre yera una fiesta. Cada día deprendía d'algo nuevo. "Mira, mira, mira, Olivia", decía mi güela. "Aquel árbol que ta ellí, ¿eh? ¿Veslu? Pues ye un ablanu. Présta-y tar a la vera al ríu como a nosotres. Si quies, podemos tar cerquina y andar fresques. ¿Sabíes que los árboles falen? Pues sí, sí, comuníquense endre ellos y sienten, y protéxense, y respiren, y nun-yos importa que nun seas de la mesma triba, ¿eh? Con los sos raigaños aliméntense y falen. ¿Y cómo falen, Olivia? Les sos pallabres lleguen tan lloñe como la vista ye a colupar. Mira, los más vieyos, asina como yo, son mui queríos y cuidaos. Y los más mozos, asina como tú, cuídenlos con ciñu." Pues claro, güela. Cuántes coses deprendí d'ella. Cuando facía buen tiempu, garrábemos la cesta la comida y díbemos pal campu. Y ella deprendíame les lleendes y la vida de caún de los árboles. Mira, mira, Olivia. ¿Ves aquel árbol que ta allí? Pues ye un abla. Abla, abla. Ai, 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 qué yerma más blandina. Como yo yera un pelín trastu, cuando la mi güela taba echando un pigazu, prestábame meter los pies nel agua y tamién garrar cuyarapes y buscar los pexes nel ríu. Hola, hola. Hola, hola. ¡Eh! Nun glayes. Vas a espertar a mi güela. ¡Ai! ¿Qué? ¿Qué yes? ¿Yes una pelota que fala? Yes, nun sé. Ah, un globu que-y escapó un guaje. Ai, nun sé. Ah, un arbeyu mutante. ¿Pero qué dices, guaja? Soi Aventurina l'Ablana. Home, una ablana mui asturiana. ¿Y tú? ¿Qué pasa, ojo? ¿Y tú? ¿Qué clase d'animal yes? Yo nun soi ningún animal, soi Olivia, una humana. Olivia, entós yes una aceituna. Que non, nun soi una aceituna, soi una humana, más sana que una manzana. Oye, Aventurina, voi a espertar a la mio güela, que cuando te vea va a quedar plasmá. Pero nun fales, ¿eh? Voi a espertala yo. Mal. Pero, shh, nun digas nada. ¡Güela! ¡Güela! ¡Güelina! ¡Home, güela! Pero es que siempre que despierta. sonámbula. Güela, güela, ten cuidao. Güela, vete pa casa, que yo voi en un cachín, ¿val? Qué graciosa ye la to güela, ¿sabes? El mio güelu tamién ye mui simpáticu. ¿Sí? Sí. Como nació en Asia, pues a vegaes nun entiendo lo que diz. Verás, yo nací nun árbol mui, mui grande, más grande que'l que ta allí. ¡Hala! Pues verás, tien casi 8 metros d'altura y munchos pisos. Nél vivía con la mio ma Flor, el mio pa Amento, mis güelos, mis güeles y les mios hermanines que tán esperando pa medrar y vivir aventures como yo. ¡Oh! ¡Aventurina! ¿T'escapaste de casa? Imaxínate vivir tola vida dientro un oriciu lleno de pelinos. Tenía que respirar aire fresco. Pero agora, agora tengo un problema. Y ye que perdíme na viesca y nun sé regresar pa la mio casa. Ai, ai, ah, no, no llores, Aventurina, yo voi ayudate. ¿De xuru? Sí, vamos. ¡Eh! ¡Eh! Ten cuidao, pero, ¿quieres ir despacio, por favor? Un de los díes más importantes de la mio vida fue cuando conocí a Aventurina. Es que yera un ser mui especial. A ver, paez d'otru planeta. Ye verde. Amás, paez una blana. Bueno, ye una blana, pero ye una blana enorme, gigantesca. Tien un cabezón. ¿Qué ye? ¿Que los humanos sos toos iguales, o? Nun hai naide diferente. Nun hai altos y baxos, y amarillos, y negros, y blancos, y guapos, y perguapos. Ah, pues claro, hailos de toles maneres, Aventurina. Pero, ¿sabes? Tamién hai xente a la que nun-y gusten les diferencies. ¿Y sabes lo que pasa? Que métense con los demás. Verás, nel mio colexu, dalgunos neños y neñes rinse de mi. Olivia, ¿qué? ¿Con qué arbolín vas fal güei? Pues yo puedo estar esperando 1000 años. ¿Y sabes, Aventurina? A mí dame igual, porque mientras pueda falar con la naturaleza, ye que puedo ayudate a ti, asina que por mí puen rise lo que quieran. Díbemos tan contentes caminando pola viesca que nun nos dimos cuenta de que taba atardeciendo. Y agora que Aventurina nun me ve, ye que a mí dame un pelín de mieu la escuridá. Aventurina, Aventurina, oye, ye que fai munchu fríu. Igual ye meyor volver pa casa, ¿eh? Porque nun tenemos tampoco con qué allumar. De eso nada. Nun tengas mieu, Olivia. Buscaremos un sitiu p'abelluganos. Esnala, que t'esnala, a un esperteyu. Agora, duermi. Na viesca de nueche tenemos mieu. Nun tiembles, amiguina, vamos pal ñeru. ¡Ah! ¡Despierta, despierta! ¡Ah! ¡Quita, oh! ¡Ye mui pronto! ¡Ah! ¡Ah! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Aventurina? ¿Qué yera eso que taba sonando? Nun lo sabe. ¡Ah! Ye la peor de les mios pesadielles, el terror de toles anglanes. ¡Un esguil! Pero, Aventurina, oh, si los esguiles son buenos. Non, non. Pa la mio familia y pa mí son lo pior. ¿Nun ves que somos la so vitamina C, la so proteína, la so pócima? Toi perdía. Non, non, nun t'esmolezas. A ver, vamos dir a ver qué ye, ¿val? Non. Ai, Aventurina, tú tras mí, venga. ¿Val? Ta por aquí, ven. Vamos. Shh, no tengas miedo. Tú queda ehí, ¿val? Nun te muevas. ¡Hala! ¡Hala! ¡Qué alto saltes! Tienes les patines mui fuertes. ¡Claro! Pero bueno, ¿qué pienses, neña? Por supuesto, soi el esguil Zascandil, que salta, cuerre y blinca como una simiente. Oye, oye, esguil Zascandil, mira, ye que la mio amiga Aventurina tien mieu, diz que quies xintala. ¡Oh! Pero non, non, nunca. Oh, ¿por qué me tomas? ¿Por una cucaracha? Fai munchu tiempu que nun xinto una blana. ¿Y sabes por qué? Non. Pues porque non me da pola gana. Val, val, esguil Zascandil. Oye, escucha, voi presentátela, ¿val? A ver si así se le quita el mieu. ¡Ai! ¡Aventurina! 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 Esguil Zascandil. Esguil Zascandil. Aventurina. Nun tengo fotu nella. Ta mirándome, ta mirándome con esos güeyinos verdes y redondos como sandíes. De xuru que ta imaxinándome nuna tarta d'ablanes. O en una crema. O nun bizcochu. Oye, ai, perdón. Non, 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 pero escucha, oh, escucha. Nun quiero xintate, non. Yo prefiero ser la to collacia. Toi tan sola na viesca. Oye, Aventurina, escucha, ¿qué hai de malo en ser amiga d'un esguil? Na, si ye que taba alcordándome de la mio familia. De xuru, les mios hermanines tán a puntu de salir del oriciu con los sos güeyos color ablana y la so piel canela. Ah, ¿y agora qué puedo facer? Pero, ¿qué ha pasado? ¿Te trexo este equí un tornáu? ¡Oh! A mí, pues, cuntámelo. Verás, esguil Zascandil, yo vivía nuna hermosa casa, nun ablanu, ¿sabes? La verdá ye que la tierra de la que xintábemos yera mui rica y fértil. Pero un día fuiste la veta a la aventura y agora tas dándote cuenta de que ta siendo mui dura. ¡Exauto! Oye, esguil Zascandil, tú nun sabrás cuál ye'l camín pa tornar al ablanu, la casa de la mio amiga. A lo meyor puedo ayudavos. ¡Oh! Pero Pero para ello, ya sabéis que hai una llei de la viesca y tendréis que aldovinar una cosadiella. Vale. Cargades van, cargades vienen, y pol camín nun se detienen. Ai va, ¿qué pue ser, oh? Cargaes van, cargaes vienen. ¡Ya ta! ¡Una formiga! ¡Eh! ¡Un momentu! ¡Una formiga! ¡Eso ye! Ah, velaí que veníamos pel camín, recuerdo haber visto una fermosa formiga colorá. Alcuérdome dónde taba. ¡Oh, perfeuto, Aventurina! Vamos p'allá. Munches gracies, Esguilzascandil. Prometo venir a vete pa que nun te olvides de mi. ¡Ta llueu! ¡Ta llueu! Vamos, Aventurina. ¿Será per equí? Bueno, a ver, oh, nun morries, ¿eh? Pero, ¿quieres dir normal? Oye, qué pesá, ¿eh? Oye, en tu sitiu, nun nel míu. Nun emburries. Aventurina. Aventurina, ¿tas segura que ye por aquí? Nun veo ningún formigueru, ¿eh? Pues ahora que lo dices, nun toi mui segura. Nun m'alcuerdo mui bien. Eso ye imposible, Aventurina. Pero si les ablanes tenés muncha fama de ser mui buenes pal cerebro y los músculos de los humanos. Home, a ver, nun me quiero tirar el pote, pero ye verdá, la mio familia valemos pa munches coses. Mira, por exemplu, los bruxos usaben una vara d'ablanu en forma de V o de Y pa buscar agua. ¡Oh! ¿Qué me tas contando, Aventurina? Oh, ¿qué ye eso? ¡Oh! ¡Un monstru! ¡Un monstru! ¡Eh, tu! ¡Quita d'ehí! ¡Faime sitiu! Ah, ¿pero qué tas diciendo? ¿Nun ves que hai pisaes de monstru gigantescu que quier xintame? ¡Quita p'allá! Oh, nun me da pola gana. Pues a mí tampoco. ¡Quita! ¡Ah! ¡Oh! ¡El monstru! ¡El monstru! ¿Qué dices, formiga? ¿Un monstru? Si ye la mio amiga Olivia, que ta ayudándome a alcontrar la mio casa. Monstru, humana. Si tu supieres les coses que nos faen a les formigues. ¡Eh! Un momentu, eh, que yo nun manco ni una mosca. Ah, entós, ¿nun vas pisame? No. Ni vas tirame al ríu. No. Vale, vale. Taré observándote, vixilándote por si acasu. Val. Oh, oh, oh. ¿Qué pasa? Oh, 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 oh. ¡El vientu! Buscái un sitiu onde abellugavos. Ah, hormiga, miga, ¿podemos quedanos na to casa? Pues la verdá ye que nun vais entrar. A ver, escuchái, nun vos preocupéis. Voi dir buscar un sitiu pa abelluganos, ¿val? ¡Mau! Val. Ma Flor y Pa Mento vuelven namorase. Y la brisa xúntenlo más. Asina nacen les primeres bolines en primavera. Por eso ye tan importante que Aventurina llegue a la so casa antes de que les sos hermanes vean la lluz del sol. Ai, y yo taba buscando un sitiu y agora perdíme. ¿Cómo yera? Yera per equí. ¡Aventurina! ¡Formiga amiga! ¡Aventurina! Formiga amiga, Aventurina. ¿A dónde tabes, eh? Pensemos que nun volvíes. Ye verdá. Ye que perdíme pel camín. Oye, oye, formiga amiga, ye que l'esguilza Escandil díxonos que tu sabíes el camín pa llegar hasta l'ablanu. ¿Ablanu? ¿Pero qué ye un ablanu? Home, ¿cómo que qué ye un ablanu? Un ablanu ye la mio casa. Ye un árbol mui grande, ¿sabes? Nun tien mieu ni al frío ni al vientu, pero cuando fai un pocoñín de calor, pásalo mal. Ellí ta la mio familia, de África, de Asia, de América, de tol mundu. Vaya, agora que lo dices, creo que un día de la que diba pela viesca con una migaya mui xigantesca nel llombu, alcontréme con la Xaronca Cuadonga. ¡Oh! ¿Quién ye esa? La Xaronca Cuadonga ye la xaronca con poderes máxicos y falóme d'un árbol que tamién tenía poderes, l'ablanu. ¡Oh! Esi, esi ye! ¡Oh, perfeuto! Puedo ayudate a llegar hasta la Xaronca Cuadonga, pero pa ello sabes que hai una llei de la viesca. Sí, sí, lo sabemos. ¿Otra aldovinanza? Sí, otra aldovinanza, Aventurina. Entamamos. Vivo nel agua, canto na oriella, nun soi pescáu ni cantariella. Ai va, pero difícil. Vivo nel agua, canto na oriella, nun soi pescáu ni cantariella. ¡Oh! ¡Una xaronca! ¡Una xaronca! ¿A que sí, a que sí? Sí, sí, una xaronca, mui bien. Pues lo prometío ye deuda. ¿Veis eses baldoses verdes que hai per ehí? Sí. Pues si siguís por elles, llegaréis hasta allí. Munches gracies, formiga amiga. Vendremos a vete polo menos una vez al día. ¡Mua! ¡Ta llueu! ¡Ta llueu! Ai, ¿por ónde dixo que yera? ¿Per equí? A ver. Uno, dos, tres, siete, nueve. Home, es que yá sabéis, nesti mundu hai tres clases de xente: los que saben contar y los que non. ¿Ónde iba? Por el 12, 18, 35, 57. Ui, perdíme. Espera, creo que ye por aquí. Sí, sí. Aventurina, quédate equí, ¿val? Voi dir mirar-lo, a ver qué pasa. ¿Qué haces aquí, niña? ¿Perdístete pola viesca? No, verás, Xaronca Cuadonga, ye que la mio amiga Aventurina y yo necesitamos la to ayuda. ¡Oh! Por supuesto. ¿Qué quies? ¿Salú? Non. Perres, perres, ¿quies perres? Non, non, nun quiero perres, nun quiero perres, non. ¿Quies aprobar l'examen de mates? Oh, ya ta. Xuguetes nuevos. Que non, Xaronda Cuadonga. Sí, sí quieres, que non, que nun quiero xuguetes nuevos. Oh, entós, un conxuru d'amor. Qué coses tienes, Xaronda, que non. Verás, ye que la mio amiga, la mio collacia Aventurina, marchó de la so casa, perdióse pola viesca y agora nun sabe tornar pal ablaru que la vio nacer. Oh, nesi casu, una pócima ye lo más importante. ¿Tienes, nun sé, espines de pixín, uñes de gatu negru o güeyos d'oso polar? Non. ¿Tienes rabu de xacabera? Tampoco. Pues tamos guapes. Entós, lo único que falta ye una varina d'ablanu. Sería lo meyor. ¡Oh! Un momentu, un momentu. Xaronda Cuadonga. En la mio cestina, la mio güela siempre mete una varina d'ablanu pa que me protexa de les males coses de la viesca. Tate. Mira, como esta. Sí, sí, agora ties que decir les pallabres máxiques. Pero ye que nun sé les pallabres máxiques. Escucha. Vale. Ave soi, pero nun vuelo. Ave soi, pero nun vuelo. El mio nome ye cosa mui rara. El mio nome ye cosa mui rara. Soi una simple serrana, fía d'un fíu del suelu. Soi una simple serrana, fía del fíu del suelu. Vale, voi dir a decírselo a la mio amiguina. Gracies, Xaronda Cuadonga. Prometo venir a vete aunque tes en ponga. Ta llueu. Aventurina, Aventurina. Ya ta, ya sé cómo llegar pa la to casa, pero agora hai que decir les pallabres máxiques. Pero nun les sabemos. Sí, yo sí las sé. Escucha. ¡Oh! Agora repite. Ave soi, pero nun vuelo. Mui bien. Mi nome ye cosa mui rara. Mui bien. Soi una simple serrana, fía del fíu del suelu. ¡Oh! ¡Oh! ¡Ah! Mira, Aventurina, mira. Ye'l mio ablanu, ye'l mio ablanu. ¡Vamos! Mamá, papá, Maflor, Pamento. Bueno, deben tar con la entrada de la primavera. Pero mira, mira, Olivia, llegué xusto pa ver nacer a les mios hermanines. Aventurina, ye qu'agora que ya tas en casa, yo tengo que volver con la mio güela. Voi echate de menos. Y yo a ti. Ta llueu. Ta llueu.